Dhorom henlo jutang achethe, jutang avete khei rengri athepi pensi arni kangthim Karbi Honghari Amei chethan chepare pen emethang anim along kedo thipthekji aphan kabor-ipon nangji alam chethan renti. West Karbi Anglong Hamren rongsopi Karbi Lammet Amei asaihem along Karbi Honghari Amei tiripi amei atum pen patirpiponsi Therepo chiklo niphai krepho arni West Karbi Anglong angkangpi arat chingrumsi ingdeng ingkoi kechok Karbi Honghari Amei mahang kethek arni talonpon. Jaimek ateng pen adap apor Karbi Honghari Amei alama meiphu Chandro Kro ahin pen lama ingthurpon. Lapen mesen me-et pen mei kepachunponji aphan pura si karkli pedopon. Lapen adhorom kaprek pen inut abangphu puthot Karbi Honghari Amei along kachevangthu apharman sitame Hemphu vojon thom karkli kachematha sitame pedopon. Karbi Honghari Amei mahang kethek arni ketalonpon along meiphu Chandro Kro ahin pen mei chiphai ingpuponsi alohi aphan kepachini kongchunbang Longskiswar Phangcho ahin pen pachinipon. Alohi aman pen kachetongdun Chandro Teron, dun meiphu Karbi Honghari Amei, Birsing Terang, Bidisar Sarim Bey, Karbi Honghari so-arlo amei ameiphi Basapi Teronpi, kongchunbangpi Bina Kramsapi pen kechenglok rong asar lapen Karbi Honghari Amei along klemsip abangphu abangphi atum chetodunsi mei ardi pidun. Lapen Birsing Bey aphan tame Christian adhorom pen che-osi puthot Honghari adhorom along kevangthu apot ning karong pen Karbi apoho pen archopon. Ladak ke Karbi Honghari a-committee keseng ningkan ingkoi kechoksi pini nelitum laso mei doponlo. Lapen laso along dodi aphrang nelitum ta dak Hemphu vojon thom ta chemathaponlo. Lasi dak Hemphu vojon thom ta mesen akan phar iphrap lapen ladak che arkidet pen abangke ako nelitum Karbi Honghari a-flag ingthurponlo. Lapen abangke neli laso det abang nelitum dak mane Honghari along keklem kedam chepaduk atum, kalitang atum aphan si nelitum chekemoponlo. Lasi nelitum lahelo mane Honghari, Karbi Honghari along so-arlo atum along laso nelitum kedodun abangke lahelo mane so-arlo atum la Honghari along keklem kedam arnam arni keklem along ladak keklem kedam along sami atum so-arlo atumsi patirpi nangji. Arnam akam arni akam along setame so-arlo atumsi dak hor kangthir pen kedanglo ketun kedangpi laso kap anuttin sitame ketun kedang mane arnam arni aphan kiru kethai thek nangji pu lahai kachethan kachimo masi nelitum Karbi Honghari so-arlo amei nelitum dodunlo, doponlo. Lasi lahelo mohe sitame nanglitum ta arjulo Honghari pu ke komantu aningkan pensi kedo ma, Honghari pu komat ame, komat pensi ke-ir ma, labangke ilitum, labangke Honghari pu ke lake amuk ame amuk pusi nelitum aphan nangke-irpon lang malilo lake ilitum Karbi hako pen Karbi plang pirthe plangdet pen sitame itum Honghari lo, pirthe keplang non sitame aporom do puthi do. Lasi ilitum me Karbi Karbak lo sitame Karbi keplang do, Bong keplang do, mane pirthe ilitum plang-et chok-et. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.